Okurugiirira ahari Christopher Mushiime ori dayirekita ow'eishomero naagira ngu ogu n'omurundi gwa kashatu eishomero eri ririkutaahirirwa abainazi omu bwire obw'okwezi kumwe. Naagira ngu aha biro bibiri by'okwezi kwa kataano abantu abatakamanyirwe bakaija baataahirira eishomero batyo baayosya oburaaro bw'aboojo kandi aha biro 27 ekiro okwezi nikwo kumwe aha shaaha itaano bagarukire baayosya omwanya nigwo gumwe. Eizooba erya nyomwabazyo omu shaaha ez'omukiro, abantu abatakamanyirwe bagarukire baatahirira eishomero nabwe baaryosya. Ekibazo ky'omuriro kwa Amazing Grace Primary School kyabaye ekyagatatu okwezi kumwe. Omu ebyiri okwezi kwa gatano nibwo byabaye, byongire kubaho nimugoroba, none byongire kubaho n'oyu munsi kumanywa. Kandi kumanywa ahu byabaye mpari nari ndi mu ishuri ariko turenda kukora conclusions tubisigire polisi ngu ekore omurimo wayo n'abandi b'ebyokwerinda. Roy Uwimana omwe aha bashomesa naagira ngu Kareho abaire yaareebire omuntu ou barikuteekateeka ngu abaasa kuba niwe yayokize eishomero eri kandi ngu ogu abaire naatambatambura omu kompawundi y'eishomero beitu bo bateekateeka ngu n'omwe aha bakozi. Ogu nayongyera agira ngu omwe aha beegi amugizire ngu obabaire babyami omu kiro ngu areebire omushaija obaire ayeshwekire aha maisho arikushuka ebintu aha mifarisi na bwanyima nikwo kugihembaho omuriro atyo akarabira omu dirisa. So harimu ebitabo bye byahiriyemu nari nabyanitse nk'aha oruhande nari ndikubitereeza ku nabaire ndikubitereeza mbona omwana avuye mu domu. Ngu teacher ngu omu domu ngu hajemu omugabo ngu owambaye buutsi na masiki ya red ngu yari afite parafini n'ekibiriti ngu ngyemwe ngu namubonye ngu ndamutinya ngu ngira oruhande rwa bedi kugira ngu nangye hatagira ekyankora ngu agyeze igihe ngu acana omuriro anyura mu dirisha ariruka then ngye mbona omuntu ari omwo ngumwo ngira ngu n'omuntu osanzwe wa hanu orikubona barakyubaka buildings ngye nagize naba arikubaka sinabipfaho. Omwana ku agiye gusohoka niho agiiha ibyo byose. Daudi Line ori chairman w'entebe y'okubanza owa Karumena yaajumirira ebikorwa ebi nikwo kushaba ngu habeho eby'okwerinda birikwemariirira na munonga omu bwire bw'ekiro. Abaana amazima n'ab'okusaasira kandi nitushaba na security yaitu ebyongyeremu amaani egyezeho kureeba ngu baataho security eremara kandi Nitushaba n'abeebembezi b'eri ishomero nabo babe burindaara kureeba ngu eshonda n'eshonda babe maisho ahabw'okuba omuzambusi mbwenu yaahikire aha kugira ngu amareho aba baana. Richard Ndiana ori chairman w'entebe ya kataano owa disiturikiti ya Kisoro yajumirira ebikorwa nk'ebi nikwo kushaba gavumenti okugira ngu ebaase kukwatiraho aha mashomero gatyo gatunge CCTV cameras omu byombeko byona omu ishomero. Tumaze kugira enaama ba nyir'ishuri uko bakwiriire kutwaza, turikusaba n'abandi ba nyir'amashuri omu disiturikiti yaacu ngu mushake oburyo mushyire za cameras mu mashuri. Ekyakabiri abashoboye mushobore kuzitira mufumiranye amashuri abemu enclosures. Haji Abdul Sebyara nawe yahika aha mwanya nikwo kuragiira ngu abaana boona babe bagarukire omuka omu bazaire baabo kugira ngu ab'ebyokwerinda babanze bakore okucondooza aha kukikureetaho omuriro. Kugira ngu abaana tubahereze ekyumweru kimwe To go home mube muri mu rugo as we arrange the security here. Hano tugire ebindi bintu byo twaterezamu. There are things we have talked about. Hari ebintu byingi twemeranyije bigiye kukorwa ebifashe ku burinzi byo turenda kutereza. We want to do it when you are not around. So turenda ngu abaana mube muri mu rugo tubikore mutari hano kugira ngu tubikore neza nkuko bikwiriye. Abazaire baajumirira ekikorwa eki eky'okwenda kwita abaana baabo kandi abaingi baahika aha ishomero okwakiira abaana. Eishomero bashemereire kuturondera enough security because we are not safe, our children are not safe. Omu mpamvu ndikuboona abaana bazabatwika. Ekitekerezo kyona ndikuteesha nyir'ishuri afite gushyiraho security oburinzi burahagije. Nangwa shi agashira na buri nshonda cameras kugira in case umujura aje bazamenye uwo ari we. Abo bana bo bari safe, abo bana ubu noneho niba nijoro akaza nijoro, naza nijoro ntarabokereza kimwe. Aba nikwo kushabira abo boona abaine omutima gw'okwenda kwita abaana okugira ngu Ruhanga abe niwe yaabaha ebifubiro. Gushima wa Mana we kubw'uburinzi bwawe bukomeye obuturindisha nk'Imana. Turagushima kubw'uburinzi wagiriye iri shuri. Turagushima kubwa kya gihe byashaga ntacyo babaye. Ubwa kabiri ntacyo. N'uyu munsi baje. Gashakwa Adoniya Atuhaire ahabwa Tayari West.